kita masuk dan melihat wahana apa saja yang ada di dalam. Yuk ikuti kami ke dalam. Sebelum memasuki kawasan Amrilales, pengunjung membeli tiket terlebih dahulu dan jangan lupa mematuhi protokol kesehatan. Harga tiket di Waterboom Amrilales ini sangat terjangkau. Cukup membayar 10.000 per orang, teman-teman sudah bisa menikmati bermacam hiburan dan wahana yang tersedia. Di Amrilales terdapat lahan parkiran yang sangat luas. Untuk kendaraan roda 2, biaya parkirnya 2.000 per unit dan kendaraan roda 4 cukup membayar 5.000 per unit saja. Lokasi Amrilales terletak di Kelurahan Gelumbang, Kabupaten Muara Enim, Sumatera Selatan. Berdiri di atas lahan seluas 2 hektar, Waterboom Amrilales sudah beroperasi sejak akhir 2020 lalu. Dan buka setiap hari pada pukul 8.00 waktu Indonesia bagian Barat sampai 17.00 waktu Indonesia bagian Barat. Selain menyediakan kolam renang dan waterboom, fasilitas di Amrilales ini cukup lengkap. Di antaranya ada kantin, WC umum, musola, lahan parkir, dan gazebo. Gazebo di Waterboom Amrilales ini gratis tanpa batas waktu dan sangat nyaman. Bagi teman-teman yang hobi selfie, Waterboom Amrilales menyediakan spot foto yang menarik dan masih alami. Waterboom Amrilales ini menyediakan tempat karaoke bagi teman-teman yang hobi bernyanyi. Untuk tarif karaoke Rp10.000 bisa untuk 2 lagu.
Waterboom Amrilalles menyediakan 3 kolam renang yang terdiri dari 2 kolam anak-anak dan 1 untuk dewasa. Kedalaman kolam untuk anak-anak 40 cm dan untuk kedalaman kolam dewasa kurang lebih 140 cm. Terdapat 2 ring basket di kolam ini sehingga kita bisa berenang sambil bermain bola basket. Di dalam waterboom Amrilalles ini ternyata tempatnya bagus dan sangat menarik. Bagi teman-teman yang suka foto-foto, tempat ini rekomendasi banget karena banyak sekali spot foto-foto yang bagus. Sayang sekali jika teman-teman melewatkan momen berkunjung di tempat ini.
Teman-teman, tidak terasa sekarang kita sudah berada di penghujung perjumpaan kita. Terima kasih buat teman-teman yang telah menonton video Mas Bro Jalan-Jalan. Semoga kita selalu diberi kesehatan dan selalu dalam lindungan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Dan jangan lupa tonton terus video dari kami, tekan tombol subscribe, nyalakan notifikasi dengan cara tekan tombol loncengnya untuk mendapatkan video-video yang menarik lainnya dari channel Mas Bro Studio. Terima kasih. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.